Asole tini chini youth rokno ang sana muchungo, youth mane tamo? Abo ki sharirik youth na manosik bhabe youth? Omo se kok. Ananto Babuni sharirik je khomota, ani slai onek young. Tabukbo Don Bosco School matro dui choktor thwngnai kheno khabui. Ang jodi ek choktor hwnkhe ang aro goirogwi tongnai, adha ghonta rest ma khainai. O swkango Khumulwngo World Indigenous Day program no rwgwi himnani phuru ang sakha, adha kilometer se himwi ang tongrwk painai. Mane ani sahos kwrwi. Kintu naimani bui bai baksa himdi himdi ang bo full round no himkha. Kintu Ananto Babu phaima loge loge sao, himma slai ba khaphung thanglai se sap le, tei sapai na. Ang wana. Bo boyos 72 years o. Himmani slai khaphung ma se bo chajago. Tar mane physically bo ani slai teibo young. Jubok, jubok hwnwi chwng je chirikmani, a jubok, abo ki manosik bhabe jubok na sharirik jubok ni kok chwng sai mano. Takhuk rok ang sana muchungo. Choba khlainani tini ha bui bai kebengjak. Chini mo kebengjak hao choba khaina hwnkhe sharirik jubokni bo dorkar tongo. Nwng tabuk andolon wngkha, rasta roko wngkha, police bai dosta dostini bepar phaikha, aro jodi 60 bochor, 70 bochor rok pura rok twlangkhe borok sanai, maramari dorkar nai bai jabuk ang sanai. Kintu aro jodi 20 bochor, 25 bochorni 500 jon cheraino twlangdi, bo sanai tini rwlai asak je nogo kiphilya. Bujkha no? Mane jubok bai jubok yani parthokyo oro. Je borok rok jubok ni bisingo phan kwrwi, nok naini je joto buddhiman borok, bong chehara dehar kwbang joton ya. Dehar chara koto koto abo uansuk tani kintu borok aswk bokhorok bebohar khe. Cherai phuru simi puila dam khe khiklai rima. Bulai bo bon pai wngkha bo bokhorok aswk bebohar khaiya, bokhorok biyani thang. Joto duniyani abiskar khainai giyani guni jara bigyani rok, bo kintu dehar kotorni borok khub kom. Sachin Tendulkar nai dino, bini height bwswk ba cricket bai thwnglangkha. Sunil Gavaskar ekei bepar. Bini bagwi ang jubokrok sana muchungo, sharirik khomota chharabo manosik khomota bo nini ma tongnai. Karon omo nok solaina ya. Chwng tini rajnoitik juddo khlaimani omo nok solainani kono samung ya. Oro bokhorok bo ma khapanai. Chwng case khlai, ajiko chini working president mwchang Jiten bini kok narak phuru, bo kaham khlai jubokrok sakha. Case kaisa khlaima bai chwng tongwi thangnani kok ya. Case to khlainai, kintu case no katenani bagwi bo chwng chini andolonni ruprekha ma swnamnai. Nwng case khlaiya jato khlai mano hai. Chwng khwnao, agami 26 tarik na 27 tarik JP Nadda Khumulwngo phainai. Bono twi chwng ma uansuknai, আমরা কি ভাববো, আমরা কি আলোচনা করব? বিজেপি বন্ধুদের আমরা ক্যামেরার সামনে দাঁড়িয়ে আমরা কিছু বলবো। Kintu chwng Tipra Motha bishesh bhabe YTF omono kaisa challenge, JP Naddano chwng bai khai swagat khainani chwng abo ma uansuknai. Onek borok ang sao je 20,000 jubok lama rokoi tongnai, abo kaisa wngma 20,000 jubok sudu we want Greater Tipraland, Placard twi aro bwchanai, abo bo andolon wngmano. 20,000 jubok latha twiwi sorogo misil nokhorwi BJP ni ekta gari phano phaiya, abo bo kaisa andolon wngmano. আমরা কি আন্দোলন করব, বিজেপির নেতাদের আমরা জানতে দেব না, কিন্তু YTF JP Nadda no swagot khaina bagwi ekta to program আমরা করব। আমার karon tini naidi oro wansa se kuplung. Tripura में मैं जेपी नड्डा जी को बोल रहा हूँ, आप क्यों खुमलुंग आए? Tangwi nwng Khumulwng phainai? आप क्या खुम लेके आएंगे? Nwng ki khum de twi phainai? हमको देंगे, खुम देंगे आप खुमलुंग में आके? Je Khumulwng proshasono 14 lokho Tiprasano 14,000, 15,000 koti mannani, aro tini BJP ni sorkar matro 619 koti rang rwui awa awa tok hin tongthani. Nadda जी को मैं पूछना चाहूंगा, आप क्या खुम लेके आओगे या पैसा लेके आओगे? Tiprasa de alam. Sikla rok tiyar ma tongnai. Lagi tini क्या पॉलिटिक्स कर रहा है BJP? Tamo politics khaibo? Sab har ghar tiranga. Mane joto nogo se Bharatborsho ni jhanda, jatiyo potaka ma kainai. बहुत अच्छा बात है, बहुत अच्छा बात है, हर घर में तिरंगा। अरे तिरंगा पहले क्यों हम नहीं खड़ते थे? तिरंगा हम नहीं लगाते थे? हम लगाते थे। किंतु BJP tiranga no twibo tini business khaio. मैं बोल रहा हूँ, Animesh Debbarma tini sao BJP ni sorkar, kendriyo sorkar tini jatiyo potaka no twi porjonto business khaio takhuk. Bahai khe khlai, magna de riba nono, nini o har ghar tiranga kainani bagwi nono magna de riba bo. Jodi Bharatborsho ni 100-150 koti borok jodi aro prai 50 lakh family jodi ekta khe flag jodi paikhai, bwswk naino 50 koti family jodi paikhai, ekta flag ni dam jodi 100 taka hwnkhe, businessman rok koi hazar koti borok swnamna rok chinta khai. अगर हिम्मत है, मैं भारत सरकार को बोल रहा हूं, अगर हिम्मत है, आप मुफ्त में दीजिए, तिरंगा घर घर में होगा। Kintu businessman rok no subida khainani bagwi ghar ghar mein tiranga. Tabuk tini phungai ani quarter o nokhor nai rimale tiranga kaijak tam bema. Ha? 15 tarik se, 15 August tiranga kai rinai. क्या हुआ? 13 tarik simi se tiranga. Jatiyo potaka ni ain kanun chwngno sio. Horo hwnkhe abono rosai ma paio. Sal thangya sa tiranga leheraiga. Kintu BJP sorkar tamo khaikha open space tei nogo je VIP rok officer rok quarter o kaimani khe hopung sapung phano jatiyo potaka tongmanthu. Abo ki jatiyo potaka ni somman khai? Ha? Hor di boro de, hor mwnakma o de jatiyo potaka tongnai? अगर किसी को तिरंगा के, तिरंगा no kebo अगर सम्मान करता है, रात में नहीं, दिन को होना चाहिए और हर घर में पहुंचाना चाहिए। Kintu abo khaigla, abo khaigla koro. Tahole ghar ghar mein tiranga, abo khe rajniti se. Je borok Bangladeshi no rwkhlainai, Tiprasa no rwkhlaiya bo tabuk khe. Rok nukna, khoroksa leader, Tripura o so Bangladeshi rok no jodi rwkhlaiya khai, tiranga to dure thak, ang vote o kuno din nirbachon o protidwondita khlaiglak. Ar neta netri bumung to ang sana nangya. A purnima tini Tiprasa rok rwkhlaijago. Tiranga ni ghar ghar ka tiranga sujug mani kokhai. Boroni rang bai मैं पूछना चाहता हूँ, भाजपा के लीडर्स को हम पूछना चाहूंगा, a purnima khe boroni rang bai, o hasugo se thangwi, boroni 100-150 bwrwi thumwi jati tiranga twi lai thangwi. Abo da jatiyo potakani somman? Jatiyo potakani somman adino nongnai. Tripura rajyoni 40 lokho borok घर घर में जब रोजगार होगा, घर घर में जब पीने का पानी होगा, घर घर में बिजली होगा, उस दिन तिरंगा का सम्मान होगा। Ahai khe tiranga kaiwi kuno borok ya. 8 lakh bekar wngkha, 10,323 jon kormochari jibon sorbonash khaijikha oro BJP ni sorkar. Atmohotta khaima tigaron borok. Ahai khe tiranga kaiwi kichu ya. अरे वहां जाके देखिए मोदी जी, आप त्रिपुरा में आइए, देखिए भाटी मैदान में आप जाइए, गोपाल नगर में जाइए, शिकारीबाड़ी में जाइए, 15 अगस्त के दिन में बिना खाए भूखे प्यासे झंडा लहराने वाला बहुत इंडियन है, वो आप पहले जानिए। अब तो सोचना था, khali tiranga kainai, bebsa kainai, Covid ni to rajniti khlaikha na hai. Bini bagwi chini jubok rok chwng tamo uansuknai. Drugs no twi chini Tiprasa no pongu khai. Drugs chajak gore gore ta. Buma bupha chakri khaio, bwsla khe ulta hino. Buma bo head master, buma bo head mistress, bupha bo headmaster. Bwsla khe bwskang si himliya, ukulok se. Tamo kha, omo miyan simi no high dose naharjak. Mo khasi siliya hai. Lengjo se romna nai tongo aro sa rommai hai. O lengjo bir tongma sa romwi abo bai tulai tongjo hai. Drugs sa. Bo de ning jati boro thang kwrwngwi tongkha bo uansuknai. Bo uansukya. Sorkar Tripura o jodi ichha khaikhai drugs jara patar khainai rokno borok romwi mankhamu, kintu romya. Truck ki truck tini gaja charge wngo. Tamo khai, मैं जानता हूँ, बीजेपी सरकार के कोई मंत्री, कोई नेता, कोई एमएलए, aborok tam khlai. Sao Tiprasa rokno, ha, gaja charge khaidi koro. গাঁজা চাষ যদি করতে হয়, প্রত্যেক গাঁজা চাষি প্রতি কানিয়ানো ভাই 2 লাখ টাকা rang riklang khe. Nono kainani permission ni bagwi 2 lakh chaipai khai. যখন গাঁজা রাখা, রাই পাচার খাইদেনি, থানাতে আমি বলে দেব, চুরাইবাড়িকে আমি বলে দেব, আর 2 লাখ টাকা খাই দিবি। গাঁজা চাষিরও প্রথম 2 লাখ, পাচার খাইলে 2 লাখ, 4 লাখ টাকা চাইতে কেন? 4 লাখ টাকা চাইলে গাঁজা ত্রিপুরার ফাটার থানা কোক তোমাদের। তবে আমি একটা জিনিস বলছি, আমি গাঁজা চাষিদের সমর্থন করি না। BJP ni MLA montri rokni সমালোচনা khaina bagwi ang o kok sama je, আমি গাঁজা চাষকে সমর্থন করছি না, আমি বলে দিচ্ছি। কিন্তু tamo kha, a rang chanai, a 4 lakh rang chanai no, tawaisa police no saka, omok khani Khitir Debbarma dui truck gaja rohorwi tongo romsi. Rang bo chakha, gaja bo romjakha, paikha de totongsi. Oni bagwi chwng ma sao takhukrok, mo chini hao chini sason mangnai. Bubagra kobor ya ble, Bir Bikramni busu, Maharaj Kirit Bikramni bwsla Pradyut Manikya, bo kobor ya. Congress party yakarwi আঞ্চলিক দল khai tini sao, मैं मर जाऊंगा, मैं मिट जाऊंगा, लेकिन अपना दफा के लिए कुछ ना कुछ दे के जाऊंगा। Tangwi saba wngo, o hao chini sason rikha. Kai phuru bo rang ma rwo, phal phuru bo rang ma rwo, romjakna phuru bo rang ma rwo, omono sason riya. Bini bagwi chini demand kaisano Greater Tipraland wngna nangnai Tripura o, ara Greater Tipraland toboni phainai, oro tini holo tongnai jubok rok, norok unitedly jokhon Greater Tipraland chobao nongkhornai, aphuru se Greater Tipraland. Greater Tipraland khe hai khe phainai ba? Drugs chai tongwi Greater Tipraland phainai? Nokni samung tamo sorkariya YTF se drugs birodhi obhijan ma khainai chwng. Chwng drugs reject ma khainai, drugs biruddhe chwng ma nongkhornai. Moni bagwi amchai amchai bubagra chini supreme leader, Supreme leader ni tolao Mojang Jiten song, chini Prostin song, young, dynamic, educated, chini youth leaders rok, norokno step by step, block, district, central level o norokno leadership ni command rinai. Now it is your task. Amchai amchai norok drugs birodhi, drugs no bahai chwng mechani man, mo yapri chwng salainani tini manthai. Ini ang sana muchungo, Bharat sadhinota, Bharat azadi, Tripura o to sadhinota songrami kebo kwrwi. O hall o achuk tongnai bwrwi rok, sikla rok, jara chini Tipra Motha phainai rok, tabuk chwngno sana muchungo, Tripura rajyo o Bharat sadhinota songram phainai kebo kwrwi, tangwi kwrwi. Karon 1947 jora Bharat sadhinota songram choli tongphuru chini Tripura rajyo ya bote desh Maharaja rok sason khaio. Tipra Kingdom chini, Tipra Kingdom ni Tripura Rifles ni rifle twi a jora no guard ri tongo chini simana no haite. Chini sipai rok Second World War o thangwi aro juddo khlaikha Burma o Japan ni birudde British ni pokho wngwi. Aboni pore se kintu Tripura o Debbarma title abiskar. Burma, tabuk khe Myanmar, abo ek somoi Burma tongmani. A Burma o thangwi chini sipai rok jokhon Japanese soldier rokno defeat khlaikha, British government, British royal family, borok wngkha Tripura ni raja ni o soinno rokni honor e oroni Deb jara swi tongnai rokno Burma title chwng kaisa uphar rwkha, borok aboni pore se Debbarma borok omorokno chwng sinani manta. Tini tar porebo sadhinota songrami kwrwi phano chwng Bharat ni jatiyo potaka ebong sadhinota songram jara khai thangnai rokno naman karta hu, pranam karta hu, shraddha khai chwng borokno, borokno osroddha khaimani kuno kok ya. Kintu tabuk tamo wngkha, oro Tripura o Bharat sadhinota songram khainai kwrwi phano tini sadhinota divos upolokkhe oro Har Ghar, Ghar Ghar Tiranga hinwi je phaimani tamo wngkha bo tiranga totwi ma mankha kebo, kebo no phai oro borok ma phaikha ble phaiya. Borok phaikla, karon Tiprasa rokno borok chongo, bo Tiprasa rok sudu vote bank. Tini Majlishpur hai constituency o bwskang tamo ghotona wngkha kaide, norok nukna, chini YTF ni borok rok, chini Tipra Motha phai khai. Bini bagwi tabuk chwng tini unitedly jubok, bwrwi rok ebong somosto apamor Tiprasa rok jodi thansa khlai chwng unitedly jodi fight khai mankhai, chwng survey khaikha agami Bidhan Sabha o 35 ta minimum seat dokhol khai Tipra Motha aro sorkar khai. Tamni apni hinai? Karon Majlishpur o prai 32% Tiprasa voter, baki khe wansa voter hai. Jodi 32% Tiprasa rok unitedly vote rwkhai, 70%, 60% wansa rok kebo Trinamool, kebo Congress, kebo CPM, kebo BJP ni jokhon bak bibak wng thanai, norok nuknai ek vote, dui vote, panch vote bai no Tipra Mothani prai 10-15 jon MLA bai hinwi. A songramni bagwi jubok rok chwng clear wngwi chwng message ma rwnai. Asaram Bari, tini oro village committee nirbachon ni kok chwng. Village committee nirbachon BJP khlai rwya. Chwng prostut, chwng BJP ni sana muchungo, election tini khlai ridi, we are ready for election. Asaram Bari o tinta village committee o norok sotorko nojordari mana nangnai YTF rok. Kaisa wngkha Korongi Chora, Bon Bazar, Asaram Bari VC. Bo tinta VC ni upor norok sotorko nojordari mana nangnai bo chini prarthi thik khaidi, sabo chini contest khainai. Aroni wansa rok bai kok sadi je Greater Tipraland wng thamai yagulo bo Asaram Bari ni wansa rok Greater Tipraland bisingo ma tongnai. Ebong Tipra Mothano somorthon tabuk simi khai thangkhai, Tipra Motha thinango bo thangwi nongni sarthono chwng surokkito tongnai, norok ma uansuknai aboni bagwi phainai village committee o nok samno vote rwnani. Mo sama kuno onnai ya, omo husiari ni kok ya. Tini ang mongphol kaio, khwna mongphol chanani bagwi. Tini ang komola kaio, khwna ang komola chanani bagwi. Tini ang Asaram Barini wansarok bai kok sao, thinango tong kwchang tongnani bagwi. This is not warning. This is not warning. Mo khe bhaichari. Mo khe brotherhood. Wansa Tiprasa mili tongmani ekmatro jaga Greater Tipraland bisingo tongnai. Wansa Tiprasa 70 bosor mili maliya, Agartala mili maliya, Udaipuro mili maliya. Kintu chwng wansarok phunuknai. Chwng bai je mochomsa wansa Greater Tipraland o tongnai, borokno chwng bahai khe naibo chwng tawaisa proman khe tongnai. Abo o wansarokno thangwi norok ma koinai, Greater Tipraland no somorthon khaidi, Tipra Motha. YTF ni warriors rok, norok ang sana kuchang bubagra saka. Work freely, if I am not wrong. Work freely, but don't work independently. A kok theke saka. Chwng jotono tini prosmit jubok, agami 15 bosor pore tini photo buina di. After 15 years, mo hall tongla, oro hall kwtal phainai, prosmit YTF wng tongmanai. Mai agami 15 bosor pore ani photo buina di, ang ki tini ni Animesh tongmanai ba? Hoito ba tini ni Animesh khenani molom tong thanai. Tini ni Animesh khenani lucky seven wng thang tong tong. O degree. Karon borokni life daily kaisa manwi no chwng bada di narwknai, abo wngkha somoi. Norok tabuk youth bo tabuk ano oroni bakhlai di kha ang bakhlai glak tang saiman. Nukmani ano thik thak no nugo, kintu 40-45 ni pore borokni bekereng joints rok abo aswk flexible wngya wngkha. Ekbar jodi oro tak baklai khe bisma khrwk wngkha hoito ba ahai, ahai, ahai khai manglak. Hoi, ahai khe ahai, ulo khe nok ang kekek se tongkha. Tamo mane oro baklai jani bisma khrwk jani ang khe khai mali ahai khe to nok ang kekek nuknai. Atwi chwng manya tabuk norokni a boyos tongkhu, norokni a phan tongkhu, a phan sengno dophani thinangni bagwi chwng byabohar kha. Ebong chwng sio, bubagra bai tini phaiphuru kwbangma bisoyo bobo saichung tongthokjak ya, kok salaikha, kok salai kintu chwng bwswkno sio. 2023 porjonto Tiprasarok jodi 70-80% Tiprasa thansa tongkha de hwnkhe, Tiprasarok alada sason mannai mannai no nasingwi tongo. Bo ani ya, bo bubagrani wada, bubagrani leadership bagwi no phai. Chwng bini tolao chwng samung tango, but our supreme commander is bubagra, bo decide khe. O party wa bai no, nwng decision nahar bo no. This party is such a party, only one man, our supreme commander will take decision, and he is Bubagra Pradyut Manik. Bini sakao tei kebo, bini tolao kebo siddhanto nahar glak, bini sakao kebo siddhanto nahar glak. He will be taking decision. Bini bagwi ang koinai, chini joto thangnai-o ang saka, je matham tongo puro, a matham rok ang husiar rwkha. Tabukbo Champahor bazaro phatarni matham tongo, nok bising matham kwrwi phano kwbangma matham kukur bukungo kintu tabuk phaijak. CPM ni bumungwi, BJP ni bumungwi matham rok kintu kukur ari rwngwi kintu borok tak nai tongo, kukur twiyo baklainani, nini ani nokno, nini ani kukurno nosto khainani. Tulasibok bazaro, proitek bazaro CPM ni matham rok kintu tak asugwi tongo. Nokni mathamno jemon chwng tekang ma rwnai, phatarni phai happaina nainai matham rokno bo chini kukur theke sabdan ma tongo. Ang YTF rok sanani muchungo, o matham rokno bo ostro bai, Bo rajnoitik ostro bai norok kasunani, mike bwskango ya, camera bwskango ya, camera no bad rwui, ruddhodar boithok khlaiwi, mo mathamno bod khainani kaisa strategy bo nok ma nangnai. Ang hambai yapharo, chini oroni block president YTF ni mwchang sapitno bo agi khwnai koloknani cholimano khwna. Desh ni bagwi samung tangte tangte tini khwnai barai thangkha. Ar agami din emon mongmana matham rokno bod khainani bagwi pura khwnai siyakna nwngnana kun bikri apni. Ebong Sabir ni leadership o Bon Bazar theke nini Nomonjoy porjonto chini YTF ni warrior rok matham domon khainani bagwi a samungo no nokor thangkha. Ebong ani biswas tongo, angbo tongo, Rosmit tongo, Anando Babu tongo, Rajesh Babu tongo, chini Amin tongo, Madam Bina Mala tongo, ang bono hambai yapharjak asole bwrwini songkha kom wngwi bini kok nang kok thangkha tobe khoma khlai ang nono bo belai hambai yaphar bini bagwi yapha khoroknwi bono bwrwino kuno undermine khlaiya. Karon bubagra bo se wngbo sakha, moncho o leader rok aba asukya ni mul karon chwng no hai. Karon je borok moncho ma asukliya, meeting paima loge loge pneumonia manjago hai khe khathap sajago. Tangwi ang moncho kaham hai ang khaiya boto. Aboni bagwi bubagra hwnkha pneumonia ni bagwi injection ni dorkar kwrwi, moncho ni slai tola o no public bai asukdi boktita simi moncho phai BJP no Tipra Motha o tabuk pneumonia kwrwi kha, pneumonia paikha. Hai phano hambai yaphar group o jubok rok ang ma sao. Rosmit song to senior leader YTF, borno phwrwngna dorkar. Tabuk bo chini Joggo Kwpra, Bati Moidan, ba kwbangma kuna besengni chini warriors rok jara phainai. Sombodon khainani bo kaisa system tongo. Jora komo hwnkhe president je chairperson naino sadi, je inaugurator ba chief guest bumung naharbai tei joto borok gwnang no hwnwi sai ri. So, abar sombodon khaina ang bo tini sombodon ang bo chali ai. Sombodon ang tabuk ang suklai. Anando Babu no sombodon khaimani pore tinini inaugurator tamo YTF ni Central Working President Mwchang Rosmit no bang belai hambai yapharo abo ma hwnwi. Karon he is the inaugurator. Aboni pore Jiten phai mankha. Sobche kotor leader no puila borom rwdi. Tola, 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 tola phaidi joto holo jara tongnai rok bwsa. Boktita borokno bujokmani asoro kok khna tongmani kintu sombodon theke no nwng kaham ma. Tei kaisa kok, ano norok borom gwnang Animesh hinwi tama, ani mote uchit ya. Honorable Animesh ya ble, Animesh ni tam tam ora tongnai ba. Honorable Deputy CM, borom gwnang Deputy CM, Mwchang Animesh Debbarma. Bokha right. Mwchang mane Mister. Mister mane Sri. Norok buji mankha, ang prai jaga nugo. Chini Deputy CM borom gwnang Animesh Debbarma. Ini ani Deputy CM kwrwi kha, sabo ano Honorable Animesh Debbarma hinwi. The honor is for the post. Twi da tong. Borom gwnang, borom gwnang YTF ni working president. Karon YTF ni working president, abo to borom gwnang position. Mwchang Rosmit. Asa khe no buji khna. Joto jaga no borom gwnang ta, borom gwnang kono tong. Karon rifle, rifle ni tham jaga tham tongwi tinta seat twi phaiya. Borno borom gwnang hinma. Jeta ano borom gwnang hinani uchit ya. Ba borom gwnang Tapos Debbarma, Tapos no tamni aswk borom wngkha bai. Kebo Nobel Peace Prize mankha Amartya Sen, borom gwnang Amartya Sen hinmano. Borom gwnang no thik thik jaga borok use khe. Tei kaisa o risa bai rimai. Abo risa ya, risa hwnkhe bwrwi rok khakla bo sorkru simsa abo risa. Chwng totra bangra phanmani tei bokhrogo jeta khama abo rimai se. Abo buji. Borokno chwng srai srai ma khainai. YTF no training ni jora. YTF no jodi kaham khe swrwng thangna jai, Tipra Motha khe ustad wngwi nai. Ustad wngwi jora nang le. Ha? Chini YTF ni balia tong sao. Onek borok aro asugwi tongphuru sao ang tini phai sainai, bwtwi sainai, bwtwi khe rwnai. Borok hai bwrwi kintu 10ta point ni 2:30 rokon muitu tongo, 2:30 saya khe nono kok thangna bwkhe. Bini bagwi kok saphuru bo important point nini swkang ma sanai, bono nwng muitu. Abo easiest. Oro phai abo tabuk sana kuno dorkar kwrwi, jodi moncho phai banogwi sai maya, muitu khlai sai maya khe prostuti naharwi phaidi. Ang YTF rok ma sanai. Okay? Boktobyo bo rwna nangnai. Norok tini press meet no boktobyo rwma nukna. 6 mas age ni press meet bai tabuk ni press meet nini boktobyo kito onek pherkha. YTF ni warriors rok slogan no norok kaham ma rwnai. Hachiko mic romnai bini abo kito slogan wngliya. Abo slogan rwmaya, slogan ni bo kaisa sur tongo hai. Abo khe besura borokno gan rwchap di ma hai thangkha. Haiya ba? Slogan ni bo kaisa sur tongo, abo thak phuru. Thaknani bo, tini oro thaknani khe kuk klai. Bubagra, abo khe signal ni thaknani bo thaklai. Ya, bubagra ayuk lokthok ayuk abo to thaknani. Jokhon thaknani bwkha last ekta bari. Abo khe chini thaknani. Oro kaisa nukha. Ang nukdi rok koru. Norok sikana oro. Sides mukumu nok go. Nok. Nok, NOK nok. Nok no RO, সেই ঘরে, in that house, in that hall, okay? K, K ni uchcharon pai, GO, ma thago, nok go. Abono nok go wngnai. Bujikha na? Norok. Borok no. Borok no babo. Aro uchar kito borok no hwn simi. Borok no bo hwn de tahader. Omtwi spelling no ma swngnai se. Media friend jong bo onek jaga media house o nugo. Jemon chwng banan simi CHWNG chwng. Abono simi hinwi tamo chung swi si waisa. Chung ya, chwng se. Chini kobo kwlai. Tamo madam, ma, MA ma. Ai rok le, M ni khe me se nai hin. Mu khe MW mu. MU khe mu. Ai ba, muktang, ha sini nene, ape ni. Mo ekdom simple se, omo rok kisa kokrok rwi YTF rok borok prochar khai, banan bo thik wnglai nai. Onek jaga nugo ang jodi banan bhul rok, omo rok kaham khe chini warrior aram photo na ase, kotor khe jar jar ma thang ekdom kotor. Ang to lasi de. Ha? O pusta khe kiri ang sini se. Ani tei naithok rok jodi mankhai, kisa collection khe naithok rok bo bini jora jora. Pai jaga na nung sida ani mang mwkhang nai. Abai no Patal Kanya gi aro jene group sida ri kham le. Ang sa wanai kha kai, abo buwa de ka kai kai. Ang de moti kha ka konkre. Belai belai hambai chini joto warrior joto. Chini VC election and assembly election o je prarthi phainai chini Assam bari wngthok, Tripura rajyo wngthok, abo chini jotoni prarthi tongwi chwng pal samung tangnai. I as an individual, as a leader under Maharaja Pradyut Bikram Manikya, ja khlainai, ang sob somoi khlainai. Thank you so much. Jotono hambai yapharwi ang kok bono mwthangkha. Tipra Motha ekdom bubagra.